jotono ang Sushila Debborma jotono saimano ba jotono nogo ang preso samukhai tongo hone lokorongno mangpili phonograni baga ang deli no ang chaitugui tongo preso samukhaimani bai hengke saimaya tini hor 10:30 taman jora rogo saboba ani nogo phaika saboba ani malkhung chikon sa kaisa tongjao abo horok rinani naikha ani nokni bororokno satok pitok khlainani bagi phaika amai hini saimangkha haibano satok pitok to khlaimaniya ang taksotoi ang safety no tongo gai ang police station rogo phone khai police rok tabu tongo ani oro tai kok salaika borok je mansak borok to koi chai tongnai hini chao ang belekino bukha dukjak ani safety grey hini asuna Sushila Debborma khato jaga bo kaisa fresh ni kam khayo bo Sushila Debborma khato jong khobor mani phaikoro Sushila Debborma suni nogo modusora boro khobor kasuno bong nogo naki teo abo sinia boro phaye doski te boro phaye oro tamna bong nogo phaye basai tongman nukha no plus bini surai nukha nungmani poring gangke chiriba gangke khari thangka ke parani boro jotono phaini nai phelai kan ke suno khobor ka sung phaika sung phaibo tabo je omhaino nukha je boro kobama sung soti no sungka gotona sotto no nei jotono sawo boro phaye mani kaisa khobor mani phaika oro naki kebo sabo abo to saimiya borok sinia phaye o jaga bone nogok phaye akromon khanya phaye ba gari rok puila gari rok oro phaimani karon mungkha sini modusora parawo Sushila Debbormani nogo kisu sinia borok hamla khaina naimani hingai jotoni nihinjaga nai parani borok joto kuthuma bai borok phansok dia kharoi thangka o jagao 12 বছরনি চাrai masa sutina nokhortani bi nongni bo darak sidak nugoi dikha bi bono enkai siniman dia bo kiriwaya konoi sirigoi dikha sirigmani yagolo bo je phainai sinia borok bo khar thangka kharmani yagolo epore PS ni borok phaika borok phaya konoi jagao gotona sotik borok bo saka asono abo borok bisnawo mane thuto thuyako kebo lokolai tongnai po engkai o je sikok gari bong nobrao gari kaisa tongo engkai gari kanao thangja engkai jaga plastic botol kaisa tongo khali botol engkai botol kapi jak engkai shobdo manka manman yagulo nokni borok dorja piyoga kone naima pore bo khalka sikok siri morong ekane para borok bo phaibi ge joton kuthum laika jagao kuthum maya kore naiba khalangka bo chung nayo chung shanti poribesh nayo jate chung para khai tonglai mani jate kaham kurungkhai chung tonglai kaisa na kaisa chung kono ragare giungya susta babe jatona chung samon babe cholina mo chungo jehetu chini para chikonte salama jipini andaro modusora para ni mungkhai chung o jaga nayo jatona kaham kai cholina bagoi chung jate omhai singkola poribesh jate ungya bagoi chung abo koimung modusora para